Hallelujah. Hallelujah. A dongh zan ka tala lo zan sarihnak tiang Bawipa nih lam a kan hruai. Pathian bia theih duh le ngaih duh ah rami vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Zan sarihnak tiang a dongh zan ka tala lo. A dongh zan cu a dongh tik cu Jesuh Khrih ret tik si ti la. Vawlei ah kan tong ṭhan hna la cu kan dihnak si lo. Le tuzan caan ah Bible ca pakhat te ka rel lai i biacah ding te kan chimh te hna lai. Johan cakuat kuat khatnak a ngan panga a hme paruk in ka rel lai. A rami cu Jesuh hi si ko. Rami cu Khrih hi a si. Tipil innak ti le a thihnak thisen he a rami cu a si. A rami a si. Ti he lawng a ra lo. Ti he thi he a ra. Cucu biatak a si tiah thlarau hrimhrim nih tehte a khaan. A tanglei pasarihnak te hi vai van bik Bible ca leh ning tein kan rel ahcun zei kan ti lai? Tehte a khaan zeicahtiah biatak cu biatak cu thlarau kha a si. Tehte khangtu pathum an um te. Cu hna cu thlarau le ti le thisen kha an si. Bawipa nih a biathiang thluachuah pe ko seh. Mah cacang te hi King James Version Kawl nih an lehmi ah khin phundang deuh tein a um an ti caah ma cu vancung khua pathum kan hmuh la timi kha vancung khua khin tehte pathum an um cucu pa le bia le thlarau an si. Bia kha minung ah cang an ti le bia hi ho hmanh minung pum kan hmu be lo. Atu bia chimmi pa hi thla hmung ka si le ka bia hi zei bantuk dah si, a rang ma si, a nak ma si, a sen dah si? Oh, mi hika zawn te hi chanthar Farasi pawl nih cun Jesuh hi an zum lo. Sadusi mi le Farasi mi nih kha an hua ngai. Zeicah cun an zum ning aa khat lo. An pom ning ai khat lo. Cucu zei ruangah mithi an tho ṭhan lai ti le an tho ṭhan lai lo ti kong khan ai e lengmang si le bu an ṭhen. Sinain Jesuh Khrih dohnak cun an khet. Hna ngeimi nih thlarau hna an ngai u. Atu zong hin chanthar Farasi chuak ve cang. UPC kan cah ta hna. Pa kong an rel ah phundang te khin um hlah u. Pa um ko ti zong zum ko u. Thlarau zong a um tiah Bible ca um ca zum ko u. Kan cah ta hna. Asinain tunai acting song bantuk khan Pathian pakhat ah mi pathum an um ti cu pa siangsiang pa mi saza lengmang mi keimah zong mi mah bantuk khin Pathian ka hmuh la ti cu kan lehkhan ve lo caah Jesuh ah a tling ko kan ti. Bawipa thang ko seh. Cucaah cun Trinity hi UPC nih a pom tuk. Trinity kha pathum si lo. Pakhat in a pom i sinak zong kan pom. Cucu kan pom tuk. Le Bible zong nih tehte khangtu ti tikah hin ti hi minung si bal lo. Thisen zong hi minung si lo. Anmah zong nih bia pan timi zong kha version dang ah um lo. Van Bik nih mah Bible ca te hen kan leh piak le kum zakhat deng kum 60 deng mang kan hman le mah te hin kan piang thar le mi hi lan an duh le an Bible ca zuar an duh ca he an ṭeih zongah a man chin lengmang. Thil ṭha bak si mah Bible ca te kan chim hna aw. Keimah ka ruahnak UPC nih an ti te hna hlah seh saza thla mun timi cu mah Bible ca hi Bible an leh ṭhan lai i a chuak lai ding mi nak zong a ṭhet deuh lai nak cu an soi deuh deuh la a men deuh deuh la. Zeicahtiah Lairam ah hi Bible ca hi Lai bia tlinnak te Pathian nih thluachuahnak a pekmi te a si. A thar pawl cu Lai holh si loin khawpi mi si caah Lai holh an lehmi nakin pastor Khrihfa upa timi hna kha deacon an hei ti ko le deacon cu dauchim nu te kanmah kan dawng nu te nih cun changreu ah ruah. Pakhat pa nih kohhrenh ti ko le ma zo holh se le kohhrenh ti cu kohhrenh ah khin a ruah. Kannih cu Khrihfabu kan ti ko la. Bawipa thangṭhat ko seh. Khrihfa upa ti tein kan ti ko la aw. Van Bik nih David Van Bik nih a kan lehmi te hi kannih cu kan chim ko la. Zeicah Bible cu kan naih leh fom lo cu teh. David Van Bik lehmi te hi kan za ko. Manal pa bia te nih Antioch khua i ka leh ti le Antioch khua Bible in ṭial lo. Bible in ṭialnak cu Alexander an nammi si. Nan theih ding ah cu nan hmat. Keimah nih ka hmuh tawk te cu Alexander ah an ṭialmi si. Cun tehte pathum an um timi te kha pa le bia le vei the King James a um taktak a si nain version dang a um lo. AD 1400 hnu ah Erasmus timi pa England pa nih a bitmi si tiah minung tam deuh cin an ti. Bible cun an ti tinak um lo nain minung tam deuh nih cin version dang a um fawn lo. Sele a va um zong khan va um ko selaw a pathum le a pakhat ah khan buai hlah usih. Jesuh tu kha buaipi ko usih timi hi pakhatnak ah ca ta kan duh hna. Pahnihnak ah aw ṭha ṭha tein cut tu. Lairam ah zudin, sa-ei, kikor hmawm, nu sin sual hi sualnak ngan bik ah kan ruah le Jesuh nih nu sin ah a sualmi kha hell ah an tla la ti um lo a ti lo. Hlawhhlang nu hmanh kha a khamh. Jesuh min thangṭhat ko seh. Mikhamhtu Pathian si. Sihmanhsehlaw zeidah Jesuh nih ṭih a nung bik timi cu zumtu ka si ti ṭung i thlarau a dohmi hna he chiat bak hna seh ti. Jesuh nih chiat seh timi cu thlarau dohmi si. Pentecost Khrihfabu i ralring aw, lam te hna doh phun um hlah aw. Kei cu UPC ka si ko nain ka pom lo ti zong ta hlah. Na theih lomi kha doh hlah. Thlacamnak thawng i tluk kha zong kha ka pom lo te hlah. Nangmah nih mi na tlukter kho hlah lo. Malai doctor pipi vamtlang phihlik hmanh an thlacamnak an ak thial la lo. Na hmei te a si zong ah Bawipa nih thluachuah cun keimah zong thlan ka camh le ka teng ve ko te. Cucu zeicah an power si ko cu. Pathian nih hman ko hna te ko hna u va soi hna hlah u kan bu an sama si lo ti zong va hlet hlah u vancung an kai le kai lo kong kha kan cah ta hna rak buaipi hna hlah u nanmah hmanh kha nan thlarau re theih nawn ahcun va kal ve u asana bia tein biathiam phun in nan zumhnak a hmaan lo tim cu rak hrial cang hna u kan cah hna Cucaah cun zadin sei nu le pa sualnak le lainawng mi hna zei a tuahmi paoh zong kha Jesuh nih Matthai 12 30 31 32 ahcun aw zeitindah ti mi fapa ralchan in bia chimmi zong ngaihthiam an si ko la ti. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchan in bia chimmi cu atu chan ah siseh hmailei chan ah siseh chiat siseh ti caah Pentecost Khrihfabu Revival a tlak tlak lo zongah kan zumhmi te zum ko usih. A tlak sale i lawm ko hna usih law kan zumhmi Jesuh te hi zum ko usih. Zeicah? Tipil kan innak te zong Jesuh min si ko seh. Kolosa chungah pei kanmah kan zumhnak i kan pa Paul nih a timi cu Pathian kan Pa thangṭhatnak caah Kolosa ngan pathum ah kan chimmi ah siseh, kan tuahmi ah siseh, Jesuh min in si dih ko seh. Hallelujah! Jesuh min in si dih ko seh. Hallelujah, ṭha tuk lo ma? Paul nih ti ve ko cu. Paul zong hi Pa le Fapa le Thiang Thlarau in thluachuahnak a pek ve ko, a pe ko seh. Sina beten kan chimmi zong Jesuh min siseh, kan tuahmi zong Jesuh min in si dih seh, a ti Bawipa thangṭhat ko seh. Pakhatnak ah view usa pek bikmi cu Jesuh si, Bawipa thangṭhat ko seh. Kanmah zong he UPC ah he cu kha ba nge ma cin nan pom lo eh timi hi ah tipil innak i enak an thomi si ko. Kan pom le pom lo cu kanmah nih kan hngalh ko. Bible ca zong kan re ve ko. Kho na thei lo taktak tiah kan theih bu na ko. UPC saza te papoh hi thi na ti ah kum 30 ummi le keimah zong mino upa tuanmi ka si. Vancung kainak hi zultu hna an zumhnak a sala ti aa ṭhialmi ka si. Ka hngeh dih ko. Tuzan caan ah aw Jesuh Khrihfa upa mino upa hna ka rak ṭuan ve ko cu aw ma cu Bible ca zong cu ka re ve la zan thum zan zong ah mino pum zong ah thawngṭha zong ka rak chim ve ko cu. Mah mi te cu ka ummi hi aw UPC a ṭhang lian mi zong cu nan um ve la kei cu Trinity in ṭhang lian i ka zo ka zo i mi hi cu a sia deuh lo ka ti caah a lut ve mi ka si ko. Hohmanh zong nih an ka hleng lo. Jesuh thlarau te ka co ko. Jesuh min thangṭhat ko seh. Cucaah cun aw kha kan chimh hna. A pathumnak ah kan cah ta hna. Na chung thlarau na comi kha lawmhnak na comi te kha lawmhnak sang bik ah ruat ko. Fimphun nih an that kho lo. Bawi min thangṭhat ko seh. Mifim thiamnak in kan piangthar lo. Mifim dawi hna usih, cathiam dawi hna usih law UPC hi mifim le cathiam dawi seh law keimah pa hmanh nih um awk a tlak lo. Sinain UPC nih kan duh bikmi cu Jesuh kan duh tuk caah si. Bawi min thangṭhat ko seh. Jesuh kan ṭenh tuk caah si. Bawi min thangṭhat ko seh. Jesuh kan dawt tuk caah si. Zan caan zongah Pudu Khrihfabu cungah kai lawm, Nu Siangpa cungah kai lawm, Saleng cungah kai lawm, Saza Sauk cungah kai lawm, Saza Chum sinah kai lawm. Bawipa thangṭhat ko seh. Khrihfa upa vialte nan cungah kai lawm. Zeicahtiah tim ciammam tein nan ka sawmmi si lo. Saza sa le saza leng le saza chum he kan cawhnak in rak hong ko caan ka ti le e okay seher nun ka ngei tuk le keimah zong zong nih hi be el um lo paoh ah hin Malaysia hna nan hnok caw herh le en um se le tiah zen rawn cia sa tein ka ra ve. Kan ser hna ca si dawtnak in ka ra. Nanmah zong nih ka daw ve u. Kei cu san ka tlai lo. Khrihfabu a buai pah ko tinak ah a ṭhu thiam lomi ka si. Thantlang peng zong an buai zongah rem ah kal lengmang mi ka si. Zeicah Khrihfabu rawh kha ka siang lo. Tuten zongah hin aw kha kan chimh hna la. Hi Laimi doctor pakhat pahnih te keimah Reverend a ka petu pa hi David Barnett si cu. Reverend a kan pekmi paoh bia an kan ruah tami cu bia te kan hal tami cu ka pu vawlei cungah UPC ram zeizat dah kan um ti le ram za le ram sawma kan um ti cu. David Barnett hi zei bantuk dah si Reverend a kan petu pa hi American ah law i PhD ong mi pa si cu. Pumpak in UPC an kan ti lengmang caah ka ti ve ko la. Rualuk nak cun upadi zong thei deuh mi si cu, a fim zong fim deuh mi si cu. Mucapa cu UPC a lut ko cu. Tiokam don tiokam tipi kam i santlai lo tete kanmah bantuk kan nu le kan pa zoh chom khan bu nih sawh ding si lo cu. Cathiam tampi kan ngei ve hna, mifim tampi kan ngei ve hna. Sihni zong tampi kan ngei ve hna cu. Bawi ngan pipi zong kan ngei ve hna cu. Pa mau kha cho zong UPC an um cu. Trinity le oneness kan ṭhen kan ṭhennak tham cu kan cah ko hna kha teh. Pathian pakhat ah mi pathum an um ti cu. Pathian pathum tinak si ko cu. Mi hei ti ter ding zong si lo cu. Thluak lehnak bia, zer bia. Tam deuh cu Baptist kan pa la taktak i a pi calmi Dr. Ha Ong te hna khin ma ti khin te lo cu. Nawl Cung Lian phuk chim te hna kha ṭha tein ngai ma ti khin te lo cu. Kum thong hi le kum li hnu ni bu ngeimi nih le ko heng kan do ko cu. Thantlang peng i pakhat pa arkhong thi bantuk a puitermi khan nanmah Malaysia Samuel thong an nung cu. Samuel cu zei Bible siang an saza pa nih hei ti pakhat pa nih Samuel kan saza sa bal lo, amah zong i fah sak hlah so kan saza zong si lo. Zumhnak a hei ṭenh tuk ve, a zumhnak ka upet. Zeicahtiah a ngamh sang ka tei la tei la lo ti lo. A voi khat te mipi sinah dir ve lo la va chuah UPC Samuel a sungh tuk khan kan lo dih hlei lo cu. Ma cu Malaysia si ca chim lo awk Malaysia in Samuel kha rawl uk de be tu a rak tlung cu. Rawl buk uk nih khan Samuel hi a theih dih cu, a hlet dih cu, zer ve cu. Angteng cu cawknak in Malaysia hung mi si tim kha a theih tuk te. Zo Freddy nih a ngiar lamang la la ngam la lo. Kan mi hna ning ma cu an kan ti ve ca ka ti ve bia kan cah ta mi hna so phung ka chim lo ho bia kan cah ta hna hi a piat ti bak. Oh, keimah hi oh kan ca ta hna, keimah an ta chun lak la keimah hi zu ding mi, sa ei mi, palek tuan mi, mi zong a hrem mi Oh, Zephai pawl le bang nih cun zeitindah naa thlen khawh ti. Zephai zakhu te hna ka rak bek hna cu. Atu ah UPC si ve, UPC ka si ve le ka pianthar nun ka nu nangmah naa thlenmi hi pei nangmah bak a pei Pathian ka hmuh cu ak ti cu. Zu hmun sa hmun in chuakmi ka si le mah sin ah khan ning he tuk in bia ka chim bal lo cu. Nihin ni ah ning he tuk bia chimmi evangelist pawl hi kum 20 a rau rih lo cu a nung rihmi nih zei bantuk dah an si timi kan hngalh ve ko hna cu. Nain kan chim la lo. Oh. Lai phungthluk ah hin aw zo lak lak ah fak bik cu mah hnge lo ti khi si cu. UPC zong aw mifim kan si lo, cathiam kan si lo, Bible hna kan i la ti kha ti duh hlah. Kannih cu Jesuh te i hruhpi ko si. Bawipa thangṭhat ko seh. Jesuh thihnak ah ka thi ve tinak ah tipil te kan in ko la cu kha thawngṭha ka chim dih lo hi bia kan cah ta hna mi si. Nan lung rak fim u timi kha. Ha kan unau Zophei pi hi Jesuh min a ṭetmi zong ṭet lomi zong aw ka chim la. Leitak hawi chum a min te bak ka chim ko la. Jesuh min ahcun ama khan si ka lei nih biatak chim te. Zei ne mam cu ngun hei nih ting hnih in kan pek lan na lah khah tlawm tuk ti a thiak u te. Amah zong nih ma thei ko seh. Oh. Nannih cu a man in cawkmi nan si timi kha nang cu ting hnih in cawkmi na si a fahsak ngai lo. Ka zumhnak he zeihmanh a ka thleng kho lo. Bawipa thangṭhat ko seh. Tuzan caan ah cucaah cun aw man thlen khawhmi si hlah. Aa khen te lawng kha Joshua nih Kanaan ram i luhmi aa khen te lawng kha Jericho an man tuk i an van tei lawmhnak an hmuh bak ah khan zei nih dah tlukter hna sivar puan in khuhmi sui le ngun te an hmuh le an mit a thi kha. Thlarau mi zong i rering usih. Ka hin um law lahkhah te ka na pek lai ti maw i thiat citcet lai ci. A khen ti dong bang thlarau nih lung nan cheh ve sui la. Thlarau chuahtak timi hi a fak tuk aw. Mah ka lungfah caah aw keimah phaisa te bakin Malaysia tiang ka rak ra ve. Keimah phaisa tein. Mah lakah cun fellowship a nuam ko, um ko, um ko kan hei ti le an sippi an tinbawpi ahcun an kan cuanter ve le khuazei ka lei in mongh lai he lo. Iran le American an kahnak lei an mongh lai zong kan he lo. An sippi cu kan i cit ve le mah sip chung ah cun aw saza te meeting an tuah an tuah le nangmah kha cu Khrihfa upa zong an i thim ti lo na va hum ve le an sa na va zawh ve le an thlarau na va hrawm ve an buh na va ei ve le na va pum ve le ma khan crusade an sawm dingmi kha nangmah an thettu ding pa khan hei sawm la le mah cun u le nau hna cawnpiaknak kalsual ti an hei ti le ma cun nan va ngeih ve le tuzan cu kai fiang taktak fian sawm ngan va fiak hmanh la na caah a sawt hlei lo. Kanmah le kanmah kan i siksual tikah hin aw Jesuh zoh hna usih. Hallelujah! Kan cah ta mi hna si bia kan cah ta hna la. Bia cah lawng te ka lung ah chuak. Ei hi ca nawn sung le a darling na pum ve khi din lau pa ei ama tua le ama so kha na hni ko ba. Hika hin Monica zong a pum ve an inn ah kan van tlung. Khutpi tlang ve zurit bu in ha nu ka vai han ti le hong ku. Nai te ka ke lio cu bawi thi yang nih va se cau saza pa na vai hi du va ti. Bawi thi yang ni ning ha kha cun si tapa si ka vai ha tu. Ka thin har tuk cang la. Se tham thu Mahapa le hla a sami le vai hi ngaih mi a si. Minga hei se tham thu. Sa tham hung na pala bak ko la. Zu PC cu pum ti ha ve ke to. Oh, na pum lo le pai lo. Ti le. Ma ma khan ni ni pa kha boi ling in ti lo. Boi ling timi hi som he boi bak khuapi ah cin lian hram fa bak si ve to. sau nawn cang cu bawi ṭhi ang ka tuk theih ha ka Mah te hna cu Lai lei ah mah tluk an kan dohmi cu khika le khin a kheih rap ko a lau ko a kheih rap ko. Senthang hlan hlan phuah ning la mo ka bang pu zapu koi na se ha zapa ruang na thihnak lam koi na se ti kal ti hlah Asi cu Senthang holh zong keimah ka thiam la mah bia ti cu ka chim la ka ti la ruam kai lang ti la. Ma cu pei lai lei ah do kan nu lam pa te nih thlan cam atu zong hin hika khin anmah cu um ko nan lai lei ah cun aw an nu lam pa cu aw he dohnak chungah Bible ca an i le an fa nih zei theih lo in aw mah ca cun kan cah ta hna. Sivar puan chung cun zeidah um? Sui le ngun te um cu. Makha dawkaw an lak le ai khuan va tuk tikah an sungh ko cu. Lungcheh an tong, ngaihchia tuk si. Cucaah cun aw, Jericho khua nau an rawk, rawl zong a voi lo an timi khi a hram thawk ah aw, zeitindah ti ti cun siangpahrang pa nih khuakulhnak vampang ah a fale pahnih a thah hna le a dermi khua si caah Bawipa lungtling lo. Mi zumhnak soisoi milam thah riangmang bu dermi hi sau kan kho la lo. Va zoh ti hna u. An i chuih bah lengmang ko la. Pathian bia zong i hlah u. Thlantlang ah hnaring pa nih rua in kan kawh le ti. Kio luai le rungling bia nih i lengmang le kio luai cu Sabbath si. Rungling cu Muslim kan maka biaknak a si. An i lengmang lan dai ti lo le vuak an i tim. Vuak an i tim rua kan ei cang. Ah ngue u man tiam van ngue hna la. An van i e ṭhan lam ah cun aw inn ngeitu pa lautu pa hung la. Kei inn ah bia e ka duh lo. Kei inn ah bia e ka duh lo. Bia el kan sawm hna lo. Ruai ei kan sawm hna. Mah na pahnih kha rawl pe hna lo ke hna seh. Bia hna i el tuk ding si lo. Mah hnu ni tahang ti hrep ti van din ding ca tuk si. Mah ca cun bia zong hi e lan la na zumh ning tein zum ko kan zumh ning tein kan zumh ve ko la. Vancung kainak ding cu anmah cu biaceih cun si be la lo cu na thaizing ka chim cang kha. Anmah kong hmanh an chim khok cawk ti la lo aw. Oh. Mah ca cun aw i fiang cang Thantlang ah pakhat pa nih kei cu ka fiang tuk cang ee ti. Sapa aw ka fiang tuk cang ee ti. Zia na fian tuk mi cu te vailam vailam an ti ahcun ee Baptist si ko lai ti cu ka fiang ko ee ti. Thisen thisen khamhnak khamhnak an ti ahcun ee AG si lai ti cu ka fiang ko ee. Jesu an ti ahcun UPC si ko ti cu ka fiang ko ee. A fiang ko caw kan zumhnak hi kan a khah lo ah dang tein kan um cu. Sanain aa khet ko mi ah khin bu khet le bu khet i do khi aw lak an duhmi um cu aw. Trinity veve na dohmi hi member an cuh ca si mah lakah khan va paih ve hlah. An fak zong i zum hlah aw. Lang ak um le nga ti a kaan a um. Sangar nih nga sa duh tuk. Thluak a chuah. Kei cu e fiakfai rawk a onh zongah ka lung a leng lo hei ti caw. Tlerlung nih ti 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 ta ti zong ka lung leng lo. Va aw dawh phuntling hi aw celeu te hna vuhui onh zong nih ka lung a ka lenter lo ti. Langak cheu nih ak a van ti cun ka nunnak a rian ṭuan ko ti langak nih ka sa taktak ruat ti la ak ti la a ka chung i leng thlak la sanghar nih aa thlak aa lak la tli zan riah lo in um faknak kha va zum tuk hlah nungak le bang cu fak nan duh tuk caw na si lo pin ha keimah hi mi fak ka duh tuk ve le mirang pa fel fil zel an rak kan tlawn lio khan nan theih la siang siang ti hna cun a vai a mai test Michael kha a takawng hin tai sawm hi a sawm ve la fe ve caw mirang pa ma cu mirang pa cu mirang hi mi nih an duh ngai hna Philippine nu te a duh taktak mi te ṭhit ma kha zeihmanh si lo phaisa duh bia si ko la Philippine nu kha thlarau zong va duh theng sala lo ma kha ma cucu an hei thu le pa mang pong khin ruah lo pi khin ka va thu ve le a na satal bak phung na chim ah tin na dawh tuk ka ti le zet okay ti cho a lawm ngai cho vawlei cung ka hmuh mi lakah na dawh bik ka ti le sorry na li ah ka ti la kha ke ka ningzak cu mah mi pa kha fim ca si cu Thlalang aa bih ve cu a dawh lo dawh lo kha hngeh cu aw. Van Dam te hna hmuh hna cu Oh, parana min ta pa ti hna hmuh hna le amah kha cu thlalang aa bih ve le aa dawh lomi pa kha a za ceu a simi kha na setal ti cu aa zum ko nain vawlei cung ka hmuhmi hna na dawh bik ti cu aa zum ve ti lo cu a fim cu keimah ka tesela ka hnar va puar an in fak paoh va zum hlah zan caan ah fak paoh va zum hlah. Kha kan cah ta hna. Atu lio cun aw member kan i cuh cang hi. Cun aw Banu tlang lei ah Vietnam sila an tlawng theng hla lo. Malaysia lei som cu an lap cio ko la. Keimah zong hi ziah na ken ka ti te la sinan ek hei kek ko le keimah tein ka ra ko le kan sek hna le a za ko ma le ka chim ti lo ka han rak i pong la le zeidang si lo cu oh rangtum a sehmi a tei kho ti lo mi khi anmah tu rangtum le rangtum an nang ngam ti lo a kuat an hngei dih cang le nu rue kha tum khat nih a beng ah khih le pahra hrawng kha khi ta va tu le a rue pi tum khat nih hna kheh ve le va hna lei ah rangpi pahra hrawng kha va rue pi hna le ma cu an va cong an va cong hna le thlakhat hrawng an hmu ti lo le inn an van kenh hna le rangtum le rangtum cu an i ṭih cang le rangpi rangpi an i pek. Khrihfa zong hi aw mi uniform i hruk hlah. Na zumh cangmi Jesuh kha fek tein i tlaih. UPC kan mak tuk. Zumhnak kan ṭhawng tuk. Bawipa thangṭhat si ko seh. Laitlang ah law degree lami Aukaṭha U Lian Mang bawmhnak thawng an timi sang hlei pa Lian Mang nga phai timi Sazin sit mioh ne hmu golden zaṭhio thi cang. A lung zong fak tuk a thih lai tiang cu phisin kan doh. A mawh ve lo kan tuah to ning fak ve cu ni ya kan pe duh lo cu. Chuak ve ko cang la cu. Keimah hi ṭhutden sang in rak ka nam hnik law di tlang sang nawn in ka tlak pah cun thui thu te cu ka tlaih la cu. Keimah lawng tlak cu ka duh la lo cu. Mi pakhat hi ṭhutden in tlak lai hin a tlak pah in minung thluak ngei huaha lomi a kuaih hna la tlakpi hna cu. Kha an chuak. Mifim fim mithiam thiam. Oh an chuak panga bak voi khat chu an chuak. An zui hna rua la ti an ruah la a rawk cang lan ti le a rawk hlei lo. An ṭhawnnak kha an chungah um Bawipa thangṭhat ko seh. An hngalh. Pathian nih a kilvenmi Jesuh nih amah caah Pentecost ni tiang chuah dingah thlaici bantukin a ci chiah vemi Pentecost Khrihfa kan si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah cun aw khuazei ka na kal hmanh ah aw Jesuh kha va philh hlah. Jesuh zong va hlaw hlah. Minung tampi cu Khrihfa zong hi phundang ruat hlah na na ral din ding bia kan cah ta rih hna. Biacah lawng tein si ko seh tuzan cu ai. Thawngṭha zong hi chim ding a tam tuk le a sau tuk cun nan ngai huam fawn lo Malaysia lei cu Pathian bia hi nan hei duh theng lo. Hlasak a thiammi nih hla hi sak le mi mi 32 hrawng te chim khi tuzan cu a za bak te si nan ti. A leng ah nan chuak le mi kong ceih bia cun zan khua dei tiang nan ceih. Mi hruk hrui hna tiah le nan thin har fawn la. Pathian bia hi duh aw nan thlarau ti hal lo. Mah cin le revival zong i pe u si ti hua halo in ah Pathian thangṭhat ca i hnek zong hau lo thangṭhat ding si fial lo zong thangṭhat ding si. Thangṭhatnak caan hmanh na ngei ti lo hi aw. Zeihmanh si huaha ṭung lo rian ṭuan via bawt le ṭih ngai ṭung Pathian bia ṭih ṭung lo. Ama phua ṭham ha te. Senthang lei ka lawng ti ka lung ah chuak lum cu na mak ti bia na se lo. Senthang pa kan bu pa he mang siang pa si a fel tuk mi si. Pum ka pum ha ti lam an cuh nak an pum duh lo. Ka pum ha ti na pum duh ti lo la. Tha cam mi cu Bawipa tuzan caan lai na mi nga tete ka pum e si ma mi pum ti vai. Ti ko. Mah bantuk te cun Monica zong pumh huam ko pumh hi duh. Kha tuzan caan ah bia kan cah ta hna. Cucaah cun tiva bang kan kal ning tein kan kal ve ko lai i an luan ning tein an luang ve ko lai i vancung khua kan va ton ti lo sile zei poi hlah. Kan va ton sile a ṭha ko. Ka chim ciami vialte tlangkawm lai Jesuh nih pei nan caah hmun ka timh lai. Kan lak hna lai ka sinah nan um lai ti le. Kan Pathian Jesuh te hi i tlaih peng ko seh. Tuzan caan ah ho kong dah chim ka duh? Tuzan caan ah tiah cun amah kong ka relmi kha si. Thawngṭha bia hi pali um. Pali um le Mark le Matthai le Luka khi an ṭial ning cang ti kha ai khet la. Johan hi a dang te ṭial lai. Sanain zultu cio cio an lo lo ka ti cang kha. Zultu cio cio na lo lo. Zultu vialte lakah Jesuh a hngal bikmi cu Johan hi a si. Bible ca a fiang ting kan. Zeicahtiah Johan hi Jesuh rianṭuan a rak i thawk hlan ah khan tipil petu Johan kha thlaruk a rak zul cangmi si. Cu hnu ah cun Jesuh a hmuh cangka in vawlei sualnak a kalpitu tufate khi tiah Jesuh sinah ai ṭhialmi si. Oh. Cucaah cun aw ṭha tein kan chimh hna. Cucu ṭha tein ruat ṭhan hna usih. Ai ṭhial i Jesuh an zulh lio ah hin Jesuh tak hnauh te bak in a ṭhu pengmi pa si. Jesuh an rawi lai zan zong kha Bawipa nangmah cu hodah an rawi lai ti a haltu pa zong kha si. An an din poah ah Jesuh pawng ah a ṭhu peng. Jesuh zong hi mi thleidan hmang pah ve ko a. Jesuh nih hin khuaruahhar a tuah lai poah hin Peter, Jeim, Johan a sawm ve lengmang fawn hna cu. Mithai hlei sarih chung kan zoh tikah a muihmai a thlen lai khan dakaw thlan cam cio ko nain nang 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 rak hong u ti le pathum a auh hna le tlang ah a muihmai ai thleng Bawipa thangṭhat ko seh. An hmuh tawnmi kha ho he dah bia na ruah? Moses le Elijah he bia na ruah. Peter hmuh tikah a tha tho tuk. Thotho lo awk ṭha lo cu kanmah cio zong hi keimah hi ka hin hitin van dir ning law ka pawng ah Jesuh um si la a biak hmanh ka biak la. Tuak hmanh. Tuzan caan ah ṭha tein ruat ṭhan hna usih. Cutluk cun Jesuh tak hngauh i a ṭhumi pa Jesuh zong nih khuaruahhar a tuah hin ka hnih zawn te lawng kan chim lai tam tuk lai caah Luka ngan pariat 51 zong kha rel ṭhan te hmanh u. Jesuh nih Zeiru fanu thawhter a timh lai ah khan midang zultu 12 au hna lo kha. Johan le Jeim le Peter lawng auh hna. Thihnak in thawh ṭhannak kong a chim ah khan Johan nih a siang lo. Sinain a pemh. Bawipa thangṭhat si ko seh. Kha van tuak u. Jesuh cu chim bantuk tein mi fapa hi nannih nih mi mi kut Rom uktu hna le Judah tlangbawi hna sinah pek a si lai, thihnak in ni thumnak ni ah tho ṭhan lai timi kha a cheuh cawnpiak lengmang hna. A chim ning bantuk tein Jesuh Khrih cu Farasi mi le Sadusi mi Messiah a si lo. Khuaruahhar a tuah, khuachia ṭhawl, Beelzebul ti zongah a let hna lo. A thin har tuk. Mithi thawhter, a ho zeihmanh a suai lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih an rak thahnak hi zeidang rak si lo. Kanmah khamhnak ca lawng zong khi kanmah khamhnak ca zong si ko lai nain tuzan ah ka chim duhmi si lo. A sualnak pakhat hmanh an hmu lo. Amah bia cu meeting an tuah lio i va rel te ko an biakhanmi ti ah khan zeitindah an ti hi pa hi kan thlah dawrh ko ahcun party a ṭhawng lai i kanmah kan men ti ai lo an ti caah amah thahnak dingah khuakhan hram an rak thawk lengmang. An tlaih. Biaceih zung ah kalpi tawnnak an chim lai. Vailam ah an khenh. Zanzan ah ka chim cang kha. Peter nih tlangbawi inn tiang zulh. Peter cu tlangbawi inn in a dong. Johan tu cu Luka 23 chung kan zoh ti ahcun vailam tahnak pawng te tiang a diar bawi thang ṭhet ko seh. Zo Jesuh zong nih Johan kha Mary kha rak cawm tiah ro a vuih ta. Mary a cawm. Thihnak an tho ṭhan. Thihnak tei hnuah vancung a kai lai tiah Jerusalem khua hi rak chuahtak hlah u. Thiang Thlarau a ṭum lai. Pathian pennak deh rai tim Bawipa thangṭhat ko seh. Jerusalem khua Pentecost ni ah revival a tla Bawipa thangṭhat ko seh. Jesuh Khrih Thlarau ṭum Bawipa thangṭhat ko seh. Mah cangka khan Peter nih phungchim i minung thong thum hi ka nan tarmi te tipilnak pek hna le Peter hruaitu si ko. Ani cu veihfung an zuh cu. Veihfung bak an zuh. Jerusalem ah minung thong thum leng member van ngei le veihfung van zuh le kha veihfung an van zuh le ho nih dah zuh? Zem nih a zuh. Zu PC zong sisela district chairman i cu te hna sela ma cun thim hna hlah sela a zai pa mi cang la cu. Peter nih hruai hna, Jeim nih chat pastor a ṭuan. Johan zei sinak dah an pek, zei sinak hmanh an pe lo. Sinain a lung dong lo, Bawipa thang ṭhat ko seh. Zeicah lung dong lo? Nihin ni ah aw sinak le reng le power ah Khrihfa ai lawm mi si hlah usih. A Jesuh thlarau thawng i lawm usih. Pathian nih ka daw seh ti zong thlacam ti hlah. Nangmah nih Pathian daw Bawipa thang ṭhat ko seh. Jesuh nih an dawt tuk cang le na ca vailam ah thi cang mah hlei dawt duh ti hlah. Nangmah tu nih Jesuh daw hmanh lawmhnak na khet la. Bawipa thang ṭhat ko seh. Na ravai bel peng ko la. Na dawt ahcun dawt ve la. Mah vialte an dawt cang cu te. A taktak ngaingai lo cun dawtu zong nih hin dawtnak an herh ve cu. Jesuh nih hin nangmah le keimah dawtnak a herh ve. Bawipa thang ṭhat ko seh. Jesuh daw ve cang. Kan bu si lo nain Leitak nu Rachel timi nih hla sakmi nih khan ka nun thlakhat chungah ka cawm cu. Unau Jesuh hi na daw ve maw timi kha ruah taktak te ruah cun ṭha tuk cu mah hla kha. Mah hlei dawt duh ding si ti lo cu. A kan dawt tuk cang cu. Johan nih Jesuh hi dawt tuk. Kha Peter nih hruai hna. Jeim nih chat pastor ṭuan lamkaltu a ngan pakhat in 14 tiang hi Peter nih ṭuan. Bible ca kan zoh tikah cu hnu ah cun lamkaltu a ngan pakhat in 14 hnu ah khan teh Johan rianṭuannak lang maw lang hlah. Johan a min hmanh lang huaha lo kha. Lamkaltu 14 hnun khan Johan min nan hmu maw? Siangpa lamkaltu 14 hnun khan Johan a tlau kha. Hodah hruaitu si? Paul si. An thim theo la cu Paul kha hruaitu phun ah evangelist ah Paul rianṭuannak lawng lang cang. An catialtu pa kha Luka si cu. Paul nih Luk, Paul le Luka kha aa tuaimi an si. Paul kha kha ka dah pianthar Rom khualipi i mi auh tang in Peter phungchimmi in piangthar la Jesuh kong va hlet le Jesuh kong va hletnak ah Mary inn ah Paul he an tong le aa zui behmi an si cu. Sibawi sinak pi kaltak. Sibawi sinak kaltak le Jesuh zul behmi si. Kha an rianṭuannak ah a lang ti maw lang ti lo. Laimi siseh le bu dang chuak bak la. Mah vialte Jesuh ka zui ka zui tu ah Paul nih hei ṭuan ṭhan kei via zeihmanh ka si lo tiah a buai lo Bawipa thang ṭha si ko seh. Jesuh hngalh tuk. Bible ca hin kan chim hna cathar ah hin Jeim le lamkaltu ṭial hmasa bik simi si hi. Mah hna pahnih hi fat ah ṭialmi si. Methai hi cu AD 60 hnun ah ṭialmi si. Pa le Fapa le Thiang Thlarau ti lan kan buaiter ngai le Mathai nih hin AD 30 le kum thum ah Peter nih Jesuh min tipil a pek liam cang bawi hum thang ko seh. Mathai ca ṭial hlan ah kum 40 dengmang tipil in in kum 20 leng a um cang. Cucaah cun a lih kho lomi Bible ca a lih kho lo Bible ca hi. a taktak ngai lo cun tu i theology theology te keimah hmanh nih ca ka relmi te ka chim ve le annih chin chin te rel awk tampi um cu. Tahchunhnak pakhat te Bible salo van chim la. 1900 80 kum thum hrawng ah vawlei cungah taman history timi taman leisia pawl nih lehlan duhmi cu Hitler diary kha an kawl. Hitler diary ṭha te original a hmumi cu trillion na pasarih kan i pek hna la ti si. Hitler diary cun kawl ciammam le mihruk hrue pahnih tuan bia ṭialtu an ṭuai ciammam le a tu an lak. Laimi kan buai bikmi hi mifim zong nih chim cu khuatla hmasa khan a cuh. Oh, Hniarlawn khua zong khi oh an tuan bia ka hnih ka rel le Joshua um le ka chim la lo. Zeidah na cuh te cun aw tluang nih nih kan tlak hmasa hei ti le tlang lian nih kan tlak hmasa hei ti khan na cuh le Congtha khua zong kha Hlawnching nih kan tlak hmasa Tlangchan nih kan tlak hmasa tiah khuatla tu pa min khi hloh i anmah tuanbia tial in duh cang cu. Zophei lei mi nan um maw? Hlamphei hmanh kha an buai kha nai te kha an khua tuanbia tial an tial kho lo kha tial lo si ko seh. Khuabung zong kan tial lan ti tial lo ah ṭha deuh. Zei ruang a rak si ti cun sining kan i cuh cang cu teh. A hmasa hmanh kha Zophei lam kong Hakha in Hmawngtlang tiang lam pemnak kong kha hrat hmung le vei nih hlan phuat phuah le mi nan van tial van tial le Sarah kan nau nun sakter le kha van chuat tim tikah ka pa min nan ti lo phiat seh an ti le a lo ṭhan ko. He kan duh tuk cu mah bantuk cun Hitler tuanbia minung pahnih nih trillion pasarih ruang an kawl le a hmaan bak cang an ti le an van chuahpi le scientific panga nih mi nan thut piak hna le okay thaizing kip tu ah trillion pasarih kan thoh la. An lawm tuk cu te. An lak i sang bik pa senior bik mi pa an van pek le a zoh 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 le reject cut a ngah lo ka zum lo tangka tho hna hlah u ti. Minung pahnih nan rak le mah vialte kan thisen le kan thazaang dih in kan kawl ma cu ma nangmah pa nih na li nan kan ti zeitin dah na tlaih nangmah zong na um ve maw an ti. Tazan cuai an auh. Zung hmai ah zeidah an lihnak na tlaih ti le zahan zan ah khin he ti risat timi chekhletnak voi li ka tuah ti. Ka palh sual hnga maw tiah voi li tiang ka check ti. Ka check dih hnun ah an cahang hmanmi hi borphen an hman le Hitler chan ah borphen an hmang rih lo. A kum le khua zong tuak pah hau caw. Zum hna seh Hitler diary si lo. Hitler a kut tlaih cu Fontin Pilos timi si a si lo. Hitler borphen an timi cu rak um tak caw. Hi cu Hitler i hmatsuh si lo ti. Tangka an tho kho lo. Zeitindah Laimi zahan nai lua la i AD 1900 hnun i Khrihfa a cangmi nih cun theology phunphun an va lak ve le ahohmanh ka zum hna lo. Lamkaltu Jesuh a zulmi an si ca ka zumh. Hallelujah! Lamkaltu tuanbia he ka zumh. Zeicah Jesuh hmumi si. Rebuai zong kan pu pu buai zong thi cang Jesuh hmu ṭung lo. Nochum zong hmu ṭung lo. David Van Bik zong hmu ṭung lo. Hoi Cung Tum zong hmu lo. Rualuk zong hmu lo. Keimah chinchin cu zeitindah ka va hmuh la? Ma cama an zumhnak cama kan an chimmi cama kan zumh deuh la. Hi ka han Bible rak khawt ah zultu hna nih an ṭialmi dah kan zumh deuh la. Hrut hlah u, fim u, ruat u. An thisen le an nunnak in an thi hnawmi cama kan hlawt la ma hna ruang cun hlaw ni hmam hlah. Vancung khua kutka congtu zong an man salai bawi tum thang ko seh. Kutka ka hlei tin si. Kei cu Bible ka zumh bawi tum thang ko seh. Hi Bible te zong hi an soi ko nain amen tuk. Kan soi pah na nain kan hmen lengmang mi hi thil ṭha si cu. An caw ngi a thiam ngai. A men ti lomi khi thil chia si cu Taluk ser aa dawh ngai i men ti lomi aw. Mah mah Bible ca he he an remh len le an hrawh chin lengmang. Kha tuak u. Mah hman te ahcun Laimi hi kan si ve cang cu vawlei cung zong cu si ko. A si theu la zawn dam tiah Bible hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi si ti hi kan zumh. Zabui khi va zoh law zabui in ti zephai lei nih zei nin ti a vor tampi mi pakhat lawng mi khi zabui khi a vor kip va thai hlah a umnak a thlung te na pem ahcun na tlaih la Bible kip hi ka pa ti la fa ti la thlarau ti la e e e e e ti hlah a dihlak in Jesuh kong si Bawipa thangṭhat ko seh a Jesuh te khi tlaih na ngan la lo Jesuh na tlaih ahcun vawlei thluachuah zong na tlaih chih la nungak pawl zong ah darling ngei lo huaha mi Jesuh ṭha te ni tlaih u mirum pa zong kha Jesuh nih an pek khawh hna cu Ziah na duh e mah nu te khi anak ngai ti la anak ko zong ah iang ngei ti khawh si cu Sulam nungak nu te kha Solomon a thih hnawh deng mi kha zeidah malam bu hna karlak ah mi piangthar si cu zeidah na mon hoi hoi rih lai Sulam leng no nu cu malam bu hna karlak ah an ti le a taktak ngai ngai lo zeidah kan ṭhen kan nih zu phisi nih zeidah kan ṭhen Kawl na liat kha ṭha tein tuak hmanh u. Kawl na liat a kong kha lamkal tuang an pahra kha Pathian lei aa zuam pekchanhnak a thawng Bawipa thangṭhat ko seh. Mi sifak bawmh hna. Hodah vancung kai la lo tala kawl na liat kha. Zanlei fatin te nangani zanlei fate tlang ah sinakok ah thlacam lengmang. Mi sifak bawmh. A nungmi Pathian bia pekchenhnak lei thawng a za lo maw rawl ul lengmang amah kai lo amah amah kai lo cun ho ma a kai la aw kan ti la aw hel tla la te sala zo phel lang cang cang kho deh an ti la amah kai lo cun ho dah kai la an ti la Senthang lei a si si kho ha ba ma kai lo cam cu ka ni le ha pa ca kai hin kai di ha ti ti la mah lawng za lo kawl na liat vancungmi nih chon na thlacamnak kha Bawipa nih theih na thlacamnak kha Bawipa nih theih khamnak na hmunak ka ling caah Zawpa khua ah Peter kha va auter hna ti Bawipa thangṭhat ko seh Peter an auh Peter nih cawnpiak hna thlan cam hna la holh thei lo ti holh phun dang zong siseh a holh tawnmi kha de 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 holh ve cang Judah mi khuaruahhar zemter mi si ko nain ziah kanmah bantuk tein pei thlarau co ve ko hin ti Makhalawng kha za maw za lo Peter nih Jesuh min tipil innak nih zeidah an donh hna ti Bawipa min thangṭhat ko seh. An dawng tein Jesuh min tipil in fial hna Bawipa min thangṭhat ko seh. Ai zuam ngai lio kha kan pa le baptit a si si. Thlarau van co bak kha AG si. Jesuh min tipil in kha zu phi si a lut. Bible ning te si ko thaw ka per lo thaw. An duh ti lo cu Jesuh min tipil in dang ah ṭha tein tuak hmanh u. Sa ko cu. Cucaah cun khah methai ṭial hlan ah hin Jeim le lamkaltu ṭial hmasa mi si hi methai thawngṭha le Mark thawngṭha le Luka thawngṭha ai khat mi si. Johan cu lamkaltu vialte an thih dih hnu ah zei rian hmanh ṭuan lo nain lungsau tein Jesuh zum le lamkaltu an thih dih hnu ah Jesuh nih puai van ṭho Bawipa thangṭhat ko seh puai van ṭho le van chim ve an tlaih Jesuh na hlaw lai maw hlaw hlah chati in kan i kio lai ti ka kio ko ti chati in kio la kang lo Bawipa thangṭhat ko seh chati a sertu Jesuh nih chati daihter a tuan bia Cu hnu ah cun Pasmod tikulh ah an kuat le amah thin thi. Cu pa cu AD 90 hnun in Pathian thawngṭha bia ṭial ai thok. Bawipa thangṭhat ko seh. Matthai nih cun Jesuh Khrih chuahkehnak cu hei ti le a ni le thla kong te hna, Mary a nau ngan fahnak kong te hna ṭial cu. Matthai ngunkhuai khawl nih cun nau inn kong te hna cian ma zi kong ci ṭial phung si lo cu. Kan i chuak ngaimi cu Phaikhua ka naupa nih Covid lio ah khan Cianmazi kong ah thla or bawi khin a he. Ka nau ah a let lam in dak tha hmu thang pei na he ding si cu. Thla or bawi hin cu zeidah Cianmazi kong cu na he. Doctor ruak hin a khet ni ruak ruah Bible lei doctor si. Mah bantuk cian ma zi covid kong acin lian lian pa nan khel a ka ti. Cucu Bible dak cha hna cian ma zi kong ah hal cu. Mathai kong man chim la, Mak kong ma Luk kong dan chim la. Amah zeitin dah na um ti seping lam an chut hna la si. Kha Mathai nih a van ṭial ve le Jesuh cu chiti thuhmi ti phun khan ṭial. Mark nih a van ṭial ve le cucun synoptic an an ṭialmi khi Pathian Fapa Pathian Fapa ti an ṭial. Johan tu cu Jesuh kong kha ai fian tuk cang ca khan Pathian Fapa ti zong ṭial lo. Zeitindah ṭial? Genesis in a thong Bawipa min thangṭhat ko seh. Genesis bak an thok i a hlan ah bia um ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu bia cu Pathian he an um ti. Cu bia cu Pathian si i cu bia cu minung ah a cang. Kan lakah khuasa vel le daihnak in Jesuh Khrih a rak hngalh khawh ning hi aw. Jesuh Khrih nih a sinak zong a rak ngei lo. Hruai awk hmanh an um ti lo. Aw, men bar hmanh um ti lo hmun zongah mi vialte sinah Jesuh kong kha Genesis in thawk Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh kong van ṭialmi ha a mak tuk. Baibal dihlak zong hi Jesuh kong a si ko tiah ṭial Bawipa min thangṭhat ko seh. An dihlak in Jesuh a chim duhnak si ti. A caṭialmi hrimhrim hi van zoh hmanh u. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat a van ṭial ṭhanmi cu Alpha le Omega a rak ummi, a rak um cangmi, a um laimi, um te laimi Pathian, zeizong te Pathian kha Jesuh si ti Bawi thangṭhat ko seh. Cucu kha zei ka bia dah lak? Isaiah ngan 44 paruk pariat bia kha lak Bawi thangṭhat ko seh. Ka khan Isaiah nih zeiti an sertu hna le an huppengtu hna le an tlenhtu hna cu keimah lawng lawng ka si. Keimah cu a hramthawknak le a donghnak ka si timi kha Johan nih van lak ve le biathlam ah Khrihfabu an vaivuan sual lai ti phang le Alpha le Omega a hmasa le hmanung bik kha Jesuh nih a si rian vialte a lim dih ti kha Matthai mah biathlam 21 paruk ah rian vialte ka lim dih cang Alpha le Omega kha keimah ka si tiah a van langhter ṭhan i biathlam 22 12 ah zeitin a ti ngai hmanh ka ra zau lai mi kip an rian ṭuan ning in laksawng pek awk ka ka laksawng kai put lai kei cu ti Alpha le Omega ti lawng hmanh ti lo Isaiah nih a rak ṭialmi Jehovah Pathian a hramthawknak donghnak kha ka si tiah fiang tein ṭial cu kei cu Alpha le Omega kha ka si ti Bawi min thangṭhat ko seh fiang tein Nihin ni ah Pentecost kan zumhmi hi aw cahlun Jehovah kha cathar Jesuh hi si ko dakaw biaceih ni zong amah nih ceih lai dakaw vai a rak rat ṭhan tik zong aw siangpahrang sinak in a ra ṭhan lai ti hi dakaw kan hei dirpi ko cu ma cu dirpi mi cu aw tinbaw Egypt ti hlah aw nan nih cu a dang hmanh an cit lan liampi cang hna khi khi in phakpi lai hnak hna zong a he lo Titanic ship bang a kuai zong kuai te sala theih lo Sip ti cu tinbaw si, felo ti cu ka hawi si. Zophei tinbaw pi cu khazei lei dan mong la. Zahnak tlang tinbaw pi cu khazei lei khi dan mong la. Kannih cu hla ka phuah bantukin a cio cio ai lo lo, a cio cio ai khet lo. Kannih cu Pentecost ni thawngṭha phurtu kan si. Zultu hna an thlaici ro sung Pentecost Khrihfa kan si. Jesuh Khrih rat ṭhan tiangin aupi ding kan si. Hallelujah! Bawi Jesuh a rat ṭhan tiang aupi ding Pentecost thawngṭha si dingah nangmah le keimah hi Bawipa nih a kan thimmi van ṭha kan si Bawipa thangṭhat ko seh. Kan pu kan pa hna nih thlaici an lakmi cu a pum a luatmi te a nasa luatmi te kha an lak le puan chia tein tungkar te an tenh le kum voi a ci ca cang cu a ci ca lakmi te cu makha si cu a thaw deuhmi an van suk an van rial an ei le ek in a kal cualhmi bantuk an si lo a ci ca chiahmi cu kum voi ca chiahmi si cu bantuk cun nihin ni ah lamkaltu hna nih an thihtak cangmi thawngṭha bia a pehzulh ding ah khan Bawipa nih nangmah hi rian an khin. Hallelujah. Hallelujah. Kan ṭenh lai. Bawipa thangṭhat seh, kan aupi lai. Kanmah te hna nih hin nangmah keimah te hna nih hin pekchanhnak lei zong kan pe kho lo, ṭhat thil ṭha zong kan tuah kho lo, nikhat kan ṭhat hnik ah ni hnihnak ah cun kan chia ṭhan, tuah sernak in vancung kai tim hlah usih. Kan thluachuah vancung khua kan sui luchin hi aw phaisa pekchanh lei si lai lo. A min ruangah sifah kan inmi te hi kan thluachuah si te lai. Hallelujah. A min ruangah ahote ar dah kan fir? Ahote saphek dah kan dawh? Bawi Jesuh kan min kan ṭenh ruangah mi nih sesua an kan ti zong si ko seh. Lunglawm in kal chin u, Jesuh he tonnak a si timi khi kal sual an timi hi Jesuh he tongmi an si timi khi kanmah bak lawk si cu. An kan phuah piakmi si khi ṭha tuk ah. Zan caan ah mi vialte hna pudu ka fale vialte hna sehernak te he kan rak tlawng hna. Jesuh min in thluachuah kan pek ta hna. Hallelujah! Hi cawnpiaknak he thih tiang kan dirpi lai. Bawipa Jesuh nih a biathiang thluachuahnak pe ko seh.